Sam number 58-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Alta sitha sak ding. David inpakna hla. Miktam misuolhai hremna. Felna thu chu to zingin maw i hril tak tak? Aw mihriem nauhai, indik takin maw ro in rel? A nih, in lungrila chun thil suol tak in thaw hlak a, hnuoia in kutin nunsietna a bun suok a, mi rilohai chu phing sunga inthawkin an pet suol a, an pieng phing le khel thu hrilin an invak hmang hlak. An tuor chu ruol tuor ang a na, ruol ril naset a na hip hlak ang chu an nih. Chu chun ruol dawi thiemhai rawl chu a ngai naw a, ieng anga thiemin dawi hai sienkhawm. Aw Pathien, an baua an hahai chu suktlam la, aw Lalpa, sakeibaknei vanglaihai hahai chu khel dawk rawh. Anni chu tui hrat taka luong angin intui hmang hai sienla, a thalhai a tin pha sat fik angin um pei raw hai se. Kawngkawrawi intuia bo el hlak ang hi ni sienla, a hun hmaa nuhmei nau nei, nisa hmel hrim hmu lo ang hi ni raw se. In belhai chun hling meilum a hriet hma khawmin, ama chun thlivirin la hmang a ta, a hring le a kang lai khawm. Mi fel chun phuba lakna chu a hmuin lawm a ta, mi rilo thisena chun a ke chu sawp a tih. Chuongchun mihaiin mi fel ta ding chun lawmman a lo um tak tak a, hnuoia hin roreltu Pathien a lo um tak tak a ni hi, tiin an tih. Sam number 59-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Alta sitha sak ding. David inpakna hla. Miktam Saulan mi a tir. Manna that dinga an inchan laia mi hmelma hnena. Aw Pathien, ka hmelmahaia inthawk hin mi sanhim la, a mi thawtuhaia inthawk hin hmun insanga mi dawmkai rawh. Thil suksuoltuhai laia inthawkin mi sanhim la, thisen insuo hmanghaia inthawkin mi sandam rawh. Aw Lalpa, ka bawsietna lei ni lovin, ka suol lei khawm ni bawk lovin, ngai ta, ka hringna hi an inchan zing si a, mi hrathai chu a mi thaw dingin an pung khawm a nih. Ka suol naw sa khawmin an tlan a, an inbuotsai a, mi ṭhangpui dingin insukhar la en rawh. Aw Lalpa, sipaihai Pathien, Israelhai Pathien, nangma ngei chu hnam tinreng sir dingin tho la, mi vervek suol takhai chu lunginsiet hrim hrim naw, zan tieng an hung nawk a, ui angin an khek veng vung a, khawpui chu an hel an hel a, ngai ta, an bauah an inir suok a, an hmura chun kawlhnamhai a um a, tu'n am a hriet a, an ti el a nih. Nisienlakhawm, aw Lalpa, nangin anni chu nuisan lem i ta, hnam tinreng chu nui eu i tih. Aw mi sukhratu, nghak zing ka ti che a, Pathien chu ka kulbing insang a ni si a, ka chunga zaidam Pathien chun mi tuok a ta. Pathienin ka hmelmahai chunga ka duthusam chu min hmutir a tih. Anni chu that naw la, chuongchun ka mihai theinghil rawi an tih. Aw Lalpa, kan phaw, i thilthawtheinain sukdar la, suktlawm rawh. An bau suolna lei le an hmura thusuok leiin an chapona ngeia chun awk raw hai se. An thu hril hlak, ṭawngse phurna le khel thu lei khawmin, anni rawi chu lungsenin sukbohmang la, an um ta nawna dingin sukbohmang rawh. Pathienin Jakob chunga ro a rel ti hre tawl raw hai se, kawlkawdawng chenin. Chun zan tieng hung nawk hai sienla, ui angin khek veng vung hai sienla, khawpui chu hel hel raw hai se. Anni chu fak ding zawngin invak invak an ta, an khawp naw chun zan khawvar inngak an tih. Nisienlakhawm kei chun i hratna thu hi hlain sak ka ta, a nih, zingkar chun i ngilneina thu hi hlim takin hlain sak ka tih. Nang chu ka kulbing insang, ka lungzing nia kan humhimna i ni si a. Aw a mi sukhratu, nangma inpakin hla sak ka tih. Pathien chu ka kulbing insang, ka chunga zangai Pathien chu a ni si a. Sam number 60-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Susan Edusa sak ding. David miktam hnetu ni dinga hnina. Aw Pathien, nangin I mi thlauthlak a, i mi suksiet a, i lo lungsen ta a, aw mi tungding nawk rawh. Hi ram hi i sukhning a, i sukkak ta a, a kakhai chu siem ṭha nawk la, an hning si a. I mihai hi thil harsa takhai in tuortir a, luinhaia na uoin chu i mi dawntir ta a. Nangma ṭituhai che kuoma chun puonzar i pek ta a, thutak leia zar a ni theina dingin, i dit takhai hi sandama an um theina dingin, i kut changtiengin sandam la, mi hung dawn rawh. Pathienin a thienghlimna chu chun hieng ang hin a hril a: Hlim ka ta, Sekem khuo chu sem ka ta, Sukoth ruom chu sem dar bawk ka tih. Gilead ram chu ka ta a na, Manasse ram khawm ka ta a nih. Ephraim ram khawm chu ka lu humhimna a na, Juda ram chu ka lalhmawl a nih. Moab ram chu ka maihuon a na, Edom rama chun ka pheikhawk pei ka tih. Philistin ram chu hnein khek khum ka tih, tiin. Khawpui nghet taka chun tu'n am mi ṭhuoi lut a ta? Edom rama chun tu'n am mi ṭhuoi a ta? Aw Pathien, nangma ngeiin i mi thlauthlak a ni naw am a nih? Aw Pathien, kan sipaihai kuoma hlak i suok ve si naw a. Ka hmelmahai do dingin mi ṭhangpui la, mihriem ṭhangpuina chu iengkhawm ni lo a ni si a. Pathien zara huoi takin thaw ngei ei tih. Ama chu ei hmelmahai sirdetu ding a ni si a. Sam number 61-na. Hla ṭhuoitu ta dingin ṭingṭanga sak mi, David inpakna hla, hlimna dinga Lalpa ring. Aw Pathien, ka khek ri hi lo hre la, ka ṭawngṭaina hi lo ngai rawh. Ka lungril a chau lai hin kawlkila inthawkin ka ko ka ti che. Lungpui keia neka insanga chun mi ṭhuoi rawh. Nang chu keia ta dinga humhimna, ka hmelmahaia inthawka ralveng buk insang nghet tak i ni si a. I puon ina chun kumkhuoin um ka ta, i thla hnuoi inbiekna hmuna chun chawl ka tih. Aw Pathien, nang chun ka thutiemhai i ngai si a, i hming ṭituhai ram hlu chu i mi pek a. Lal dam sung hi suksei i ta, a kumhai chu sun tam tak tluk ning an tih. Pathien hmaa kumkhuoin um zing a tih. Aw ama humhim theina dingin ngilneina le thutak buotsai rawh. Chuongchun ka thutiemhai ni tina ka thaw vawng theina dingin kumkhuoin i hming inpakin hla sak ka tih. Sam number 62-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Jeduthun danin David inpakna hla, to zinga Lalpa nghak. Ka hringna hin Pathien chau a nghak a, amaa inthawk chun ka sandamna a hung suok. Ama chau chu ka lungpui le ka sandamna a nih, ka kulbing a na, nasa tak chun inhning naw ning ah. Nangni po poin sukhlum ding le lungbang inawn thaw ang le dai tlu vang vang thaw angin, ieng chen am mi pakhat hi in thaw ding a na? A ropuinaa inthawka nam thla ding ngawtin an inrawn a, khel hril hi an lawm zawng tak a na. An bauin mal an sawm a, nisienlakhawm an lungrilin ṭawngsie an inphur si hlak. Ka hringna, Pathien chau nghak rawh, ka beiseina hi ama kuoma inthawka suok a ni si a. Ama chau chu ka lungpui le ka sandamna a nih, ka kulbing insang a na, inhning naw ning ah. Pathien kuomah ka sandamna le ka ropuina a um a, ka hratna lungpui le ka himna chu Pathienah a um a. Nangni mipuihai, ieng lai khawmin ama chu ring unla, in lungril chu a hmaa chun pe vawng ro. Pathien chu ei ta dinga humhimna a nih. Mi inhnuoihai hi iengkhawm an ni naw a, mi insanghai khawm hi khel el an nih. Buknaa chun an inkang dai a, thuk nek khawmin an zang lem a nih. Nêksâwrna hi ring naw unla, inruk thilhai hi suong bawk naw ro. Hausakna a pung chun a chungah lungril innghat bawk naw ro. Pathien chun voi khat a hril a, hi hi voi hni ka hriet tah. Thilthawtheina chu Pathien ta a nih ti hi. Aw Lalpa, ngilneina hi i ta bawk a nih. Mi tin an thilthaw ang sengin i thung hlak si a. Sam number 63-na. David inpakna hla. Judai ram thlalera a um laia mi, Pathien ngaia dangchar. Aw Pathien, nang chu ka Pathien i na. Zingkar zawng ka ti che a, ram ṭawl chau tak, tui um nawna hmuna hin. Ka hringna hi nangma ngaiin a dang a char a, ka tisa hin a ngai che a nih. Chuong ang bawkin hmun inthienga chun ka en zing che kha, i thilthawtheina le i ropuina hmu dingin. I ngilneina hi hringna neka a ṭhat lem leiin ka hmur hin inpak a ti che. Chuong ang chun ka dam sung po po chun inpak ka ti che a, i hmingin ka kuthai phar ka tih. Ka hringna hi thlin le thauvin khawp a ta, ka bau hi hmur hlim hiuvin inpak bawk a ti che. Ka khum laizawla ka hriet zing che a, zana i chungchang thu ka suongtuo hlak. Nang chu a mi ṭhangpuitu i ni si a, i thla hnuoia chun hlimin hla sak ka tih. Ka hringna hin a zui tlat che a, i kut changtiengin i mi kei hlak. Ka hringna sukbo tuma zawngtuhai ruok chu hnuoi hmun hnuoihnungahai chun lut an tih. Kawlhnam thilthawtheina kuoma pek ning an ta, sihalhai chan ni tang an tih. Lal ruok chu Pathiena hlim a ta, ama sala inkham taphawt chun ama chu suong an tih. Khel hril hmanghai bau chu hipin a um ding a ni si a. Sam number 64-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Misuolhai Pathienin a ngaisak dinga hnina. Aw Pathien, ka lungzingna thua hin ka rawl hi lo ngai la, ka hmelmahai ṭitumnaa inthawk hin ka hringna hi humhim rawh. Thil ṭha naw thawtuhai inrawn rukna le thil suksuoltuhai inhawr khawmnaa inthawk chun mi thup hmang rawh. Chuonghai chun kawlhnam angin an lei an tat ngei a, an ṭawng suokhai chu thalhai ang chun kap dingin an tin hlak. Suol nei lo chu hmun fienriela inthawkin an kap a, ṭi lovin, kar lovin an kap thut hlak. Thil suol thaw ding chun an infuoituo a, chang a ruka kam thua dam an inbiek hlak a. Tu'n am mi mi hmung an ta, an ti a, ṭhahnemngai takin kan zawng zo tah, an ti hlak. An sung tieng ngaituona le lungril chu inthuk tak a ni nghal a. Nisienlakhawm Pathien chun anni kap a ta, kar lova thala inhliemin um an tih. Chuongchun anni ṭawngbau ngei chun anni a do leiin suksietin um an ta, anni hmu taphawthai chun an lu thin an tih. Chuongchun mi po poin ṭieng an ta, Pathien sinthaw chu hril an tih. A thilthaw khawm chu var takin ngaituong an tih. Mi felhai chu Lalpaa lawm an ta, amaa chun ringna innghat an ta, lungril indik tak put po pohai chun suong an tih. Sam number 65-na. Hla ṭhuoitu ta dingin inpakna hla. David hla. Pathien a ropui. Aw Pathien, Ziona chun inpaknain a nghak zing che, thutiem chu i kuoma chun hlen ning a tih. Aw ṭawngṭaina ngaitu, i kuoma mi po po chu hung an tih. Ritlonahai chun a mi hne hlak de a chu, kan bawsietnahai chu nangin sawpfai i tih. Mi i huon sung tuollaia um thei dinga i thlang a, i kuom tieng in pantir chu a hamṭha. I in ṭhatna chun tlai kan ta, i biekin inthieng ṭhatna chun. Aw kan sandamna Pathien, thil rapthlak takhai felnain keini mi hung dawn i tih. Nang kawlkawdawnga mi po po le tuifinriet chung hla taka umhai ringna chu i nih. Thilthawtheina puon inthuoma, mani hratnaa tlanghai sukhning hlaktu chu i nih. Tuifinriet inri hum hum, a fawn inri hum humhai le mipui ri sa mur mur sukre hlaktu chu i nih. Kawlkawdawnga umhai khawm chun inhriettirna chu an ṭi hlak a. Zing tieng nisa suok le zan tieng nisa tlak chu hlimin in khektir hlak a. Hnuoi hi i kan a, tuiin i chawm a, nasa takin i sukṭha hlak. Pathien, vadung chu tuiin a sip a, hnuoi hi chuong anga i buotsai hnung chun an ta dingin bu i siem pek hlak. A changkunghai chu tui tam takin i chawm a, a tlanghai chu i sukden a, ruotuiin i suknem a, a thil mawnghai chu mal i sawm hlak. Kum chu i ṭhatna in khumtir a, i lampuihai chu thil ṭhain a far hlak. Thlalera ran tlatna hmunahai chun a far a, tlanghai khawm chu hlimnaa khup velin an um a. Ran tlatna hmunahai chu ran ruolin a dapin an dap a, phaizawlhai khawm chu buin an khum hmur a, hlimin an khek a, hla an sak bawk a. Sam number 66-na. Hla ṭhuoitu ta ding hla, inpakna hla. Pathien ṭhatna ropuizie. Ram po pohai, Pathien chawimawiin hlim takin khek ro. A hming ropuizie chu hlain sak suok unla, ama inpakna chu suk ropui ro. Pathien kuoma i thilthawhai chu a va rapthlak de. I thilthawtheina a nasat em leiin i hmelmahai chu i kuoma intuklut an tih. Ram po pohai hin chibai buk an ti che a, nangma inpakin hla sak an tih. I hming inpakin hla sak an tih, ti ro. Hung unla, Pathien thilthawhai hi en ta u. Mihriem nauhai chunga a thilthawa hin ṭi a um a nih. Ama chun tuifinriet kha hnuoi ṭawla an changtir a, vadungpui kha kein an fe kai a, chutaka chun ama ei hlim a. A thilthawtheina chun kumkhuoin ro a rel a, a mitin hnam tin a en hlak. Helhmanghai chu anni le anni inchawimawi naw raw hai se. Aw mi tinhai, ei Pathien chu inpak unla, ama inpakna ri chu inhriettir ro. Ama chun ei hringna hi a sukhring zing a, ei kehai hi sukphet a phal nawh. Aw Pathien, nangin i mi fie a, tangkaruo fie a um angin keini i mi fie a, nangin lena i mi ṭhuoi lut a, kan ruong zanga hin phurrik tak chu in nghat a, mihai kan lu chunga in chuongtir a, mei le tui chu kan fe thleng a, nisienlakhawm hmun thawvenga i mi ṭhuoi suok a. Pumraw hmanga thilinhlanhai le i ina lut ka ta, ka thutiemhai chu i kuoma hlen ka tih. Ka hmurin a hril a, lungzinga ka um laia ka bauin a hrilhai chu. Ran thau tak i kuoma inhlan ka ta, beramchal le bawngchalhai, kelhai le inhlan ka tih. Hung unla, ngai ta u, Pathien ṭitu po pohai, chuongchun ka hringna dinga a thilthaw chu inhriettir ka ti cheu. Ama chu ka bauin ka ko a, ka leia chawimawiin a um a, ka lungrila suolna ka ngaisak chun Lalpa chun mi ngaisak naw nih. Nisienlakhawm Pathien chun a mi lo ngai a, ka ṭawngṭaina ri chu a lo bengkhawn a nih. Ka ṭawngṭaina inhlawsamtir lova, ka chunga ngilneina tawp ngai lo Pathien chu inpakin um raw se. Sam number 67-na. Hla ṭhuoitu ta dingin ṭingṭang chi tum tuma sak mi inpakna hla. Pathien chu hnam tin Lal. Pathienin mi lunginsiet seng sien, mal mi sawm seng sienla, a hmel chu ei chunga hung invartir raw se. I lampui chu hnuoi chunga hriet a ni thei a, i sandamna chu hnam tinreng laia hriet a ni theina dingin. Aw Pathien, mi tinin inpak raw se che, mi tinrenghai chun inpak raw hai se che. Aw hnam tin chu lawm taka umin, hlimin hla sak raw hai se. Nangin mi tin chu thlir bik nei lova rorel pekin, hnuoi chunga hnam tin chu i awp ding a ni si a. Aw Pathien, mi tinin inpak raw hai se che, mi tinrenghai chun inpak raw hai se che. Hnuoi hin a ra an suo pek a, Pathien, eini Pathien ngei chun mal a mi sawm, mal mi sawm a tih. Pathienin mal mi sawm a ta, kawlkawdawnga mi po po khawmin ama ṭieng an tih.